Ababwatani b'edini yege Catholic banyarakoba bagochengera ritukoria makendo gose Palm Sunday ase banyarakoba bagosanga amona ababwatani sebirisia ime county ya Kisii kurwa sensemo ya Kisii Cathedral nigo moyega oyo nyarakoba gokoragwa no Mosasiroti Charles Mutari oyo nyarakoba gakoboria ababwatani anene b'edini yeki Catholic banyarakoba kwendekia buna banyarekoba bagochengera ritukerio na boy goko origereria chinse mo nyao monene obwanyarekoba gakobarana kobaikia asenga kibune no nyara boni gabaganeria anene wiki ye Pasaka engiyali tukobono eliya nyarakoba ligo chaka lero buna enchira eyemo yokoneka banyarekoba gochengira wiki ye Pasaka muri kito milede momanyi na nyarakoba goikirana asenseme ya Kisii Cathedral na gotwariganeria orobotiro kobatia abegeno be kanisa yege Katoliki ritikolia lero nigo basangire na kubwatana na bamwe abo ensengima iliyo wekirana ritikolia Jumapili ya makendo gose Palm Sunday asomo Kisii nigo Father Charles Mutari bwensemo ya Kisii Cathedral ara omorobere oyo we kanisa ya Kisii Cathedral na kwerera igoro ye ritukeliga asilikonyorwa chinga kikristo asate Yerusalemi aba kristo bakobogolia amakendo korkia omogokono musaso gokorwa ase mechando beterete anene mono korwa ase abarai barenge kora nege kuba asiri tukolia lero tunyorenga kristo na yesoete Yerusalemu litukolile na mono atengere tu akasasokerwa ekero baganyererete omoruoti ora batorie korwa sama kongo babwate na mono korwa semechando baroje babwate abarai abagambi barenge bebikuba abarai bagotumia chinguru kinene kare kristo aso Yerusalemu abantu abange bakamwarigania na kitoko nyoranga kare bamwariganeti babwata makendo amato bari gotumia korokyo mogoko no musaso nekero babogoretie amakenda ya igani go barenge goterana iliogiri nene osana inchwe ototolie ase Father Charles Mutari aganiria abakristo bonsi botene na bakongu nekero babogoretie amakenda ya gotera barenge asa marigi goromono babateba bosana ingencho yaye inchuo omotoria ototolie inchu masia ototolie nekero bagendrenjira kugenda bakagendera gotoginya saso bonena so gociani kiera bakarora obonene bwa baikeire kurwasinya sa wetera kumutoma kristo yorengo muruoti na ekero ba musangirite ngenjeiga na itungo bere kinyoria kerana saba kristo abakatoliki asensengima na mona se Cathedral nga na intu gatotenda bako mutotara na kristo nekero tobotara na kristo tonyoro byagwanya sa nekero tobanyoro byagwanya sa na intu baruguna baria batori na Yesu Kristo nigo arule okubolia gochiase abakristo bonsi kwerigereria buyana gwetia ebibe byabo chinga kiechi cyomukubyo omutagatifu na kubaganiria amaya ase igwa senga kiye igento kingenje mona abakristo twasoire omukubyo omutagatifu twerigererie togwiti ibe byeito twerigererie togosaba tomwariga ni Kristo chinkoro chito nga tochandekenere ekero akobambwa somosaraba tubwenere ekero ya Pasika ekere Kristo monyene akoboka kurwasa bakure nanda tobugima nanda to mentere botanda asaba Kristo bonsi tokoboganiria maya asikiga kiechi omokubyo mutagatifu jakire obuyabwa Kristo babaikere na intutonyale kogoka tobosaso kajinga kichonsi asiki family astawa koremeremo nabo igastawa koreriri tukaselitu uyabwa Nyasaye botokorie tiatokonyole wetera Kristo asaba sini mwenzi motu aromo kubyo omutagatifu omuya wekando sasokamo ekero ya Pasika kare Kristo abwira mokweli yamu Reporter ya Egetaseni Kandizi TV ile taliane Mildred Momanyi.